þetta er lag Söngvakeppninnar í ár, Páll Óskars, við vinnum þetta fyrir sem við erum alltaf að fara að gera það, ég heldur sem búin að gera það síðan 1986, en það nú bara gaman að því, og við trú til að það til, sem sagt, hópur sem að, var til fyrir 5 árum síðan, sem að hefur mikið áhuga á Söngvakeppni sjónsins og bara júruvursinni heilsinni, og hann heitir Fáses. Og þau gerðu könnun fyrir stuttu síðan sem að innihald fjölmargar spurningar og meðal annars var það hver ætti í raun eða eiga heiðurinn sem herra og frú söngvakeppni sjóhansins. Og ég ákvað að slá á þráðinn til herra söngvakeppni sjóhansins og maður spáði svona í, jú, hver hefði í raun átt að fá þennan titil af þeim sem að sem sagt, hefur farið út fyrir okkar hönd. Og keppnin var Æsi spennandi, veit ég vel en það er einn drengur sem er góðu vinn minn sem að fekk sem sagt, þennan titil og hann er á línni hjá mér og það er engin annar en Friðrik Ómar Hjörleifsson, góðan blessaðan daginn Góðan daginn Hvernig að vera komin með þennan titil, Friðrik Ómar? Sko ég er með það er náttúrulega bara, ég þakka þeir sem kusu þú veist en hérna, ég heldur að sé með það því ég hugsaði fyrst sko er að þetta er svolítið kynnslóðaskipt Já Þú veist, fyrir mörgum að herra júru sem kannski bara emitt, Eyvi Kristján sem tók þátt alveg, þú veist, ógist loft hérna back in the days og Björgun Halldós og þú veist, þessi kappar Já Þeir rauninni, þú veist, ég held að Björgun sé búin að taka ofta þátt og syngja í fórkjæmni sengfinn sjóhansins En nú erum við þú ert í fyrsta seti, Eiríkur Hauksson er í öðru seti Björgun Halldósson kemur þar í þriða seti svo eftir Já Og svo eru Magni Ásgeir og Eyjólfur Kristjánsson í fimmta seti Já Ég hefði sett Eyva sko fyrir ofan Magna og já, já. Eyva og Björgun fyrir ofan mig En þú tekur nú samt titlinum alveg, það ekki? Jú, að sjálfsög, ég takk fyrir það kærlega ég, hérna, og svona til eins og fólk hérna, veit að þegar Palli náttúrulega hefur aldrei keft í söngkjörnu sjónvarsins Nei Þannig að hann var ekki gjaldgengur í þessari kosningu hann hefði náttúrulega rústaði hann Þannig að hérna en það er bara gaman á þessu, þetta er svona hérna líka til þess að ég hef náttúrulega ekki keft í söngkeppni sjóhansins í 8 ár sko Nei, þú... fyrir sko krakka sem voru þá 6 ára og fylgist með keppni þá er ég bara enn gaman kall sko skilur þannig að hérna, tími líður svo ótrúlega rætt en þú í rauninni, þú byrjar í rauninni á því að ég bara leið mér að sletta, þú byrjar á því að fronta þú byrjar í rauninni ekki sem bakgrödd Nei, ég tók bara fyrst 2006, veist, þá er það lærið á 2005. Aldurs ári Þetta gamalt, sko, svona með dildi þess að maður sé að koma í fyrsta skipti Já Þannig að, en þú veist, ég kefti náttúrulega 3 ári röð, þú veist, tók 3. sæti, 2. sæti og þá fyrsta og svo hætti ég bara Akkurat, hver, bara manni það ekki, hver átti lagið 2006, það sem verður? Hallgrímur Óskarsson Hallgrímur, þetta er það lag Og það ár átti ég líka lagi keppninni sem ég fekk Geir Ólafsson til að syngja Alveg rétt Ég var þá með þess að svona hérna, í svona 2 atriðum Ég var rauninni, var svolítið Greta Salomi það ár En þú tekur líka þáttan eða eins og segir árið 2007 og það tekur annarsætti og þá ertu með lagið Eldur Já. Og voru alveg þó nokkuð margir einmitt sem að hugsuðu með sér það ára að þú hefur átt að taka það árið en ekki hugs Já, ég er alveg sammála því lagalega séð allavega hana Ég held að eldur hefði átt betri möguleika en lagi sem að ekki söng en ekki náttúrulega frábært ekki var bara líka hann bara átti að vinna það var bara ótrúlega gaman alltaf gaman að fylgjast með honum sko En svo er þetta eins og sagði, 3-2-1, svo er það 2008 og þá í rauninni erum við dúa, þú ert mér ekki nósk þaðar. Já. Og this is my life. Já, við í rauninni, sko, það ferli var sko, og náttúrulega ótrúlegt, þetta var náttúrulega, sko, því lík langloka sem að var, hérna, þessi keppni það ár 2008. Algjörlega, að minnum að þetta er allt og löng, við vorum, sem sagt, fyrsta skipt sem í keppnum, þá var sagt, þeir eru komin í úrslit. Svo allt í enn og meiri leið var ákveða að það er undanúrslit þannig við erum að koma með nýtt atriði og svo í þriðaskipti í úrslitinu og við breyttum laginu rauninni í hvert skipti Já, lagi breyttist alveg ótrúlega mikið ég kann ennþá íslenska textan sko Já, við nefnilega sko og erum þetta tók sko, við bara vissum ekkert basically hvað við ætliðum að gera í fyrstu þá átti ég bara að syngja lagi eitt sko Já Og það var bara, þú veist, eitthvað svona í mér, mér langaði bara að fá reikina með mér í þetta.
og sennilega kannski svona eftir að hyggja á stórum hluta vegna þess að mér langaði bara ekki að fara í gegnum þetta eitt sko, ég var búin að vera þannig 2 ári röð og það var keppi söngjum með sjónvarsins, þetta sko 10 sinnum erfiðara heldur en að taka þátt stóru keppinu úti sko Já Bæði ertu bara í þessu okkar litla tónlistar pop samfélagi, þú veist að keppa við kollegaðina og það bara, þetta getur orðið stundum svolítið hörð keppni sko og hérna, og reynir bara svolítið á andlega, þú veist, og reynir eftir að hyggja hugsaði til, þegar þú veist tilbaka, þá var maður bara ekki tilbúin í þetta Nei, en ekki líka bara hérna, dóm harkan í samfélaginu kannski bara, ég veit ekki, svolítið mikil Nei, menn, ég get ekki ímyndað með, sko, við erum að tala sko, 2008 Facebook tiltölu að nýkomi, sko, Já. En alveg haugur á fólki á Facebook, en í dag þú veist, þetta miklu, þú veist ég held að þetta sé alveg rosa getur verið rosa töff, sko, en maður kýs líka að fylgjast með það náttúrulega reyninni held ég það sem allir gera, þó þeir eigi að gera það en þá gerir maður það Akkurat. Og þú veist, auðvitað færi þetta alltaf ámann það reyninni, það sem kannski hefur breyst þetta að það náttúrulega bæði fleiri konur á Facebook og ég held að mér sýnist líka það bara, það mikið af fólki sem líður ekki alveg nú vel sem að tjá sig og tjáu sig með og það svo miklum látum og þú veist, það svo ómálumilegt og gagnrýnin oft rosalega hörð, sko og emni það svo mér myndi svo leðilegt, sko, hvernig hérna, fólk við til dæmis tekið upp í ár fylgjast þegar við fylgjast í keppninni þú veist, fólk getur haft skoðanir á þessum lögum ég meina, já, já, ég get alveg sagt það fyrir mig, mér finnst keppnin heima hafi verið sterkari en við erum samt með, held ég núna á morgun, mjög sterkan loka þá ok fjölbröktan og flottan en svona, það sem fólk hefur að segja það þegar fólk er að koma í skemmt eftir eins og höfni og palli og 101 rastrafið við erum frekar að senda þetta heldur en þetta ennan og horfbjóð eitthvað svona það sem ekki vitleysa og fólk er aðeins að hérna slaka á finnst mér í öllu þessu þau eru ekki að taka þátt í keppninu og kannski vilja það ekki einu sinni og þetta bara svona það búið að velja þessu lög þegar við erum að keppa og við þurfum bara að velja besta fulltrúan og besta lagið og það er á morgun en þú ert búin að taka það líka þú ert líka búin að fara út sem bakrödd og þú ert farið út sem blaðafulltrúi já eða svona kynningafulltrúi okay. við það heiti það eitthvað svona PR maður þannig að ég svona kannski hérna séð þetta frá ýmsum sjónarhornum já og þessum M3-mur sem eru kannski já hvað svona stærst svona þegar maður fer í keppnina þó var náttúrulega að vera leiðandi í söngnum sé náttúrulega svona það kannski mest og það er við að það, við þetta saman Akkurat en... og svona, það er alveg en það er yndislegt að fara út sem bakgrönd sko. Ég myndi gera það sko any day, twice on Sundays En er eitthvað sem þú átt eitthvað lag í keppninni í ár sem að þú átt svona sem þitt uppáhald? Sko það bara svona mér finnst þau skemmtilega ólík og það bara eftir í hvernig skapna verður á morgunum, mér finnst því rauninni svona eiginlega finnst mér áður fjögur lög höfða bara fínt til mín og hérna og ég býr bara spenntur eftir að sjá sko rauninni útkoman á morgun líka varandi bara nú eru að fara að heyra fimm lög á ensku Já. Sjá hvernig eru flutt og allt þá og keppnum náttúrulega eftir að fyrirkoma laga þessi tvö og kosumildir þess að tvekja laga það breytist rosalega mikið og ég sáum það náttúrulega bersinlega í fyrra þegar að hérna Friðrik Dór vinnur fyrir keppnum og svo tapar hann basically Senni þegar hann er komið á móti Maríu já, já. Og ég allavega alltaf bara segja það þú veist og ég menna og Maríu er yndislega og frábær en laga hans fyrir hvað það bara svona tíu sinni betra og það hefði átt að fara út að minnum að því Já, en svo er það þjóðin sem kýs Já, hún kýs og það var einnig mjög merkilegt sko, því að fyrir einhverjum árum og einhverjum myndi segja, þú veist, Friðrik Dór þekktari andlit og allt það sko að myndi vinna en það svona þetta svo óútreiknalegt algjörlega og þess sem segir líka eins og með stöðu sem að ég tel frekar líklega að koma frá morgun ég tel líklegt að Greta Salome verði í topp tveimur og móti? Það er bara spurning hver verður á mótinni okay. og þá líka segir maður hvað gerist, hún er tiltölulega nýbúin að fara í keppnina og fara fyrir Íslandsfönd hvernig,
eru Íslendingar tilbúin að horfa framhjá því og horfa bara á atriðið og lagið og, og senda næstur út eða þú veist, verður að erfið fyrir hann að mæta einhverjum kannski sem að einhverjum sem ungur og ferskur eða hvernig sem það verður sko. Akkurat. Ég heldur það sé mjög tricky sko. Já, maður áttar sig ekki alveg að því nákvæmlega hvað mun gerast en er það ekki bara líka svolítið þannig að dagsformið mun skipta svolítið miklu máli? Sko, jú, kannski að gera það einhverju leiti en sko, mér finnst nú bara stundum í sérstaklega í símakostningunni það bara ekki stundum gera það mér finnst hérna að það svona hérna, alltaf viss svona viss hrepp á pólitíki í kostningunni sko, en þú veist, maður verður bara að býða að sjá ég meina, þú veist, ég held að við séum nokkuð lungi með það að velja réttalagið þannig heldur og lítið, sko en þetta verður forvitinlegt og það verður gaman að mynda að fá fylgjast líka með allum skemmtiðættarunum sem verða í bóðið á morgun já, það verður mjög gaman og það kom ekki til við erum að fara að gera stort atriði sem allir sem hafa farið fyrir Íslandsan sverri fyrir það, en hérna það verður rosa gaman, sko, ég hérna ég ætla ekki, sérst, að vera í samt þöðdónum sem ég ætla að spyrja, verða búningarnir ég, sko, máli það, að ég máta það í morgun, ég gerir það svona mér veist að það svolítið svona þetta svolítið svona viðmið, hvort að ég segja ágættis málum ef ég kemst í helvíki skiptuna og ég kemst í skiptuna, sko já. Og hérna en ég ætla ekki verið í henni. Eru hann eitthvað þröng eða? Nei, hann ekki þröng. Oftast þetta leiðilegt. Ég veit alveg hvernig ég skjóta á þig. Máli það, ekki föstudagur, ekki allir stuði. Jú, er allir stuði, alveg frábæri stuði. En máli það að þú veist hérna að ég ætla sko að því ég alveg 8 árum eldri en ég var þegar ég kefti í Júruvísum sem þegar að stoppa sko. Já. Ég verð 35 ára þessu ári. Sem er fínn aldur fyrir. Og mér finnst þessi skipta ekki henda 35 ára gölmanni. Já. Í dag. Þannig ég ætla frekar, ég ætla að vera svolítið meira klassi en með svörtum og bleikum lit. Aja. Já. Það verður gaman að sjá. Já, svona aðeins svona smá atvöld, sko, þú veist, maður verður að hérna þroska fatasmekki með manni, sko. Það verður gaman að sjá þig á sviðinu morgun fyrir okkur, gaman að heyri þér og eins og ég segja enn og eftir til hamingju með titilinn herra söngvakeppni sjónvarpsins. Já, takk fyrir það, þetta bara ótrúlega skemmtilegt. Mjög svo. Ég bara hveti alla til þess að horfa og kjósa. Já. Takk Símann og líka eitt sem að vera að minna og líka fullornir, endilega kjósa. Að hérna, fólk segir alltaf, já, krakkarnir á þessu, þú veist, kjósi þig bara. Þú veist, ég heldur að þetta má okkur vantar meira fullornir fólki sem tekur virkari þátt í kostningunni. Við erum öll að velja okkar framlag. Já, nákvæmlega, algjörlega, það er bara þannig. Er gaman að heyra í þér, svo bara hafa gaman að þessu. Já, nákvæmlega. Nákvæmlega. Ég ætla að spila Eurobandið og eitthvað framlag árið 2008. This is my life. Takk fyrir. Kæra, takk fyrir þetta. Bye. Já, bye.